¿Qué será? Deja darte todo lo que tengo. No necesito nada, ahora solo estar aquí. Todo lo que gira es tan perfecto. Y estos pies y manos que van sintiendo el calor. ¿Qué será lo que se avecina? ¿Qué será lo que es la luz del sol? ¿Qué será lo que se avecina? ¿Qué será lo que es la luz del sol? Deja darte todo lo que tengo. No necesito nada, ahora solo estar aquí. Todo lo que gira está perfecto. Y estos pies y manos que van sintiendo el calor. ¿Qué será lo que se avecina? ¿Qué será lo que es la luz del sol? ¿Qué será lo que se avecina? ¿Qué será lo que es la luz del sol? Gracias. Bueno, ya, qué rico. Estaba con un poquito frío, se me pasó todo. Con los aplausos. Bueno, pasando por esa instancia, de todo lo que es como el comienzo. Este tema que viene ahora ya es algo compuesto allá en Brasil, que en algún momento, a pesar de que ya llegando allá uno se siente totalmente, estáis partiendo de cero, estáis en obra, sentís que nadie te conoce, entonces, qué sé yo. Después de un largo tiempo recién en un estado que se llama Minas Gerais, en un pueblito que se llama Santo Tomé das Letras, encontré una paz en el campo que me hizo poder reconectarme un poco con las raíces de mi propia emocionalidad. Y de ahí salió este temita que se llama Som de Mato. Som significa sonido y mato es la floresta, todo lo que es la flora y los sonidos de, no sé, los grillos, los monos, los macacos, las aves, de todo. Entonces eso como que sentía así como bien en la selva, aunque no era la selva, pero era un campo. Som de Mato.
vez más. Tolerancia, amigo, tienes que pensar antes de hablar. Ellos y su medicina quieren dividir la unión. Nuestra voz de cambio tiene más de una generación. Escucha el viento hablar. Tienes que dejar libre tu andar, ya que puede de una vez. Si alguna vez quisiste cambiar, deja tu alma recorrer. Sí, no cargo nada más que un par de letras y unas melodías, solo experiencias de esta vida. Sí, no cargo nada más que un par de letras y unas melodías, solo experiencias de esta vida. Sí. Gracias, cabros. Cabros, cabres. Cafres. Bueno. El terpeo. Ya. Este tema se llama Leña. Un tema muy piola, muy tranquilo. La verdad, creo que en ese momento me sentía, no sé, uno de los momentos en los que me he sentido más en paz, yo creo. Se llama Leña. Siento que ha pasado poco tiempo, pero tampoco las experiencias que dan. Mirando el fuego un rato, viendo cómo cada paso deja ir parte de mí. Va quedando esparcida en el espacio. Parte de mí va quedando esparcida en el espacio. Si quieres ir, si quieres ver, si quieres dar, si quieres ser. Siento que ha pasado poco tiempo, amigo. Sé que fumo verde bien seguido. A veces cuando toco leo escribo. ¿Cómo no amar la mañana junto a ese suspiro que me trae la calma? ¿Cómo no amar la mañana si ese valle cada madrugada parte de ti?
pasado poco tiempo, amigos, sé que fumo verde bien seguido. A veces cuando toco levo escribo parte de mí. Va quedando esparcida en el espacio. Muito obrigado, muito obrigado.